Yata sila ron ah. Yo! Sila! Hindi babagal yan eh. Ay! Bukira! Kapit! Boom! Butik! Boom! Let's go! Ah! Ayos, ayos! Ayan, duty free. Oy! Aba! Alright. Uy! Good, tataas na oh. Mababa na rito, mababa na. Ano kung mag-start pa tong motor ko? Ay. Kanina namatayan to. Oo, doon sa airport. Dito sa gitna namatay. Pinatay ko kagad yung susi eh. Tapos na, sa katotohanan. Tingnan na lang. Ay. Ah. Ay. Ah. Ay. Nakahigal. Nakahigal din eh. Malalim po, kaya tinulak lang namin. Paano ba ito? Alright. Nakaraos din.